Şenol İbiç'le programa devam etmek istiyorum. Kendileri Sigma Denizcilik Konteyner ve Lojistik Şirketi'nin kurucusu, uzun yıllardır sektöre katkı sunan, sektörde bilinen büyüklerimizden. Şenol Bey hoş geldiniz. Günaydınlar. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Sağ olun İlyas kardeşim. Ben de günaydın diyorum herkese. Çok teşekkür ederim. Ben izninizle sözü size bırakmadan önce sizinle ilgili kısa bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Kısa özgeçmişinizi paylaşmak istiyorum izleyicilerimizle. 1968 yılında dünyaya gözlerini açan Şenol İbiç, 9 Eylül Üniversitesi İngilizce Denizcilik Fakültesinden 1996 yılında mezun oldu. Mesleki deneyim kazanmak için hayatı İngiltere'de kaldığı dönemde hayallerine ulaşmak için ihtiyaç duyduğu etkinliklerini adım adım geliştirdi. Profesyonel olarak meslek hayatına ilk olarak 1990 yılında Alyans Denizcilik'te başlayan Şenol İbiç, Armaport Limanı'ndaki ticaret müdürü göreviyle devam etti. 2000 yılında aldığı radikal bir kararla kargo lojistik firmasını kurdu. Ortak olarak kurduğu lojistik firmasından 2002 yılında ayrılarak şu an halen faaliyette olan Sigma Lojistik Anonim Şirketi firmasını kurdu. Sonrasında Sigma Denizcilik AŞ, Sigma Modüler AŞ ile birlikte Sigma Grup bugünkü bünyesine kavuşmuş oldu. Özellikle konteyner ticareti başta olmak üzere kurulduğu günden bu yana çalışmalarını uluslararası boyutta devam etti. Amerika, Florida, Montenegro ve Burkina Faso gibi ülkelerde kurduğu grup firmaları kuruluş felsefesinin bir eseri olarak faaliyete geçti. Halen global bir oyuncu olarak kurduğu 6 şirketle birlikte hem ulusal hem de uluslararası pazarda kurum bünyesindeki genç ve dinamik kadrosu ile Sigma Grup olarak yolculuğuna devam etmektedir. Sayın Ayla İbiç'le 28 yıllık bir hayat arkadaşlığını sürdüren Şenol İbiç, Ozan ve Özgün adlarında 2 erkek çocuğu sahibidir. Bu bilgiler de çok kıymetli Şenol Bey. Ben de izleyicilerimizle paylaşmak istedim. Örnek, rol model olması açısından da özellikle genç arkadaşlarımız için bu iş hayatındaki hedefleriniz, bu hedeflerinizin gerçekleşmiş olması ve bugün de bunu sürdürüyor olmanız gerçekten çok kıymetli. Ben tekraren teşekkür ediyorum katılımınız için. Ben teşekkür ederim. Konuya başlayalım. Söyleyecekleriniz varsa lütfen siz de buyurun. Sonra ilk sorumla panelimizi başlatmak istiyorum müsaadenizle. Evet, bir hayat yolculuğu bir hikayeydi. Bu hikayeyi güzel şekilde anlattın İlyas kardeşim sen de. Bu hayat yolculuğu devam ediyor nereye geldiysek. Ama bundan sonra da bir hedeflerimiz var. Bu hikayeyi işte hep beraber yazmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ederim. Ben de sağlıklı, başarılı, uzun ömürler diliyorum sizlere. Tekrardan bu etkinliğimize destek verdiğiniz için, katılım sağladığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Tabii biraz önce sizi tanıtırken işte konteynerden bahsettik, denizcilikten bahsettik, lojistikten bahsettik genelde de. Bunlardan hareketle şöyle bir soruyla başlamak istiyorum müsaadenizle. Olası Marmara depremi, biraz önce de vurgulamaya çalıştım. Olası Marmara depreminde denizden ve konteynerlardan nasıl faydalanabiliriz? Yani sektör deneyiminizle de bunu paylaşmanızı istiyorum. Devamında da bu durumun tedarik zincirine etkileri açısından görüşlerinizi, tavsiyelerinizi paylaşabilir misiniz? Sözü size bırakıyorum. Öncelikle bu anlamlı zamanda Hatay depreminden sonraki birinci yılında böyle bir organizasyon yaptığınızdan dolayı emeği geçen bütün arkadaşlarıma, kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de çok anlamlı bir zamanda anlamlı bir etkinlik yaptınız ve bu etkinliğin 5 gün geçen zamanına baktığım zaman tam bir akademik çalışma olarak bilgilerin belli bir alanda toplanıp verilmesi çok çok önemli. Bu yaptığınız yayın da aynı buna benzer bir yayın. O yüzden emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii ki benim hayat hikayemde anlattığınızda ben 9 Eylül Denizcilik İşletmelerinden mezun olduktan sonra lojistik denilen bir hayata girdik denizcilikle beraber. Lojistikte gelince arkasından bir hobi olarak başladığım konteyner trader dediğim gemilerin üzerindeki konteynerlardan alıp satma, kiralama gibi konulara girdim. Tabii bu iki konu bir arada devam ederken de konteyner dediğimiz dünya bize çok farklı yerler açmaya başladı bana özellikle. Bizler o zaman
konteyneri tam olarak bilmiyorduk. Ne işe yaradığını, nasıl kullanıldığını sadece ve sadece biz gemilerin üzerinde yük koyup götürüp getirilen bir ekipman olarak görüyorduk. Ama konteyner dediğimiz o kapalı kutu insan hayatında, insan yaşamında birçok ihtiyaca cevap verebilecek bir kutu olarak karşımıza çıkmaya başladı. Özellikle de Avrupa'da, Amerika'da bu amaçla birçok yerde kullanılmaya başladı. Yani bu ne demektir? Konteyner dediğimiz bu kapalı ürünün içinde sen herhangi bir insan ihtiyacına yönelik bir ürün yapabilirsin. Ne yapabilirsin? Bir yaşam alanı yapabilirsin. Ne yapabilirsin? Küçük de olsa bir depolama amacı olarak kullanabilirsin. Ne yapabilirsin? İşte acil durumlarda onun içine koyacağın ve insanların o anda kullanabilecekleri bir yaşam alanı yaratabilirsin veya bir üretim alanı yaratabilirsin gibi konularla uğraşmaya başlayınca ister istemez kendimizi bir anda böyle Şenol Bey, bir ses problemi var ama. Evet, Şenol Bey'le eğer teknik sorun hallolduysa tekrar devam edebiliriz. Şenol Bey sesim merhaba geliyor mu? tekrardan. Tekrardan biz de bir deprem uğradık herhalde biz de. Evet, olabiliyor teknik sorunlar. Teknoloji depremi. Evet. Hı. E, Kaldığımız yerden devam edebiliriz. aynen ben de Ee, kaldığımız yerden devam edeyim size. E, Buyurun. Tabii bu Hatay Malatya Malatya Elazığ depreminde biz bunları yaşayınca bu tecrübeleri orada özellikle hem lojistik olarak hem de malzeme olarak da hem de coğrafi koşulların ve depremin doğa etkisini birebir yaşayınca bir de bu işlerle uğraşınca konteyner işleriyle bunlardan yaşam alanları yapınca insanların ihtiyaçlarını karşılayacaklar alan yapınca bir anda kendimizi bu afet lojistiğin içine doğru böyle kaydığımızı gördük. Bunun için de zaten bugün saat 4'te İngiltere'de bir üniversitede de bir konferansımız olacak. Oruç arkadaşımla beraber. Bu konu Türkiye için çok önemli bir konu. Bulunduğumuz konumdan, coğrafi konumdan dolayı, fay hattımızdan dolayı deprem yarın öbür gün ne zaman olacağı belli değil. Biz bunun hazırlıklarını yapıyor muyuz? Hiç yaptığımızı düşünmüyorum. Özellikle Malatya Elazığ'dan sonra Hatay'daki depremde en büyük yaşadığımız konulardan biri organizasyonsuzluk. Müthiş bir organizasyon bozukluğu, müthiş bir plansızlık var. Bunun birebir ben yaşadım ve Hatay depreminde bizim arkadaşlarımız üçüncü gün orada ulaştılar. Deprem için çadır, konteyner yollamaya başladılar. Kendileri oradaydı, ben yurt dışındaydım, ben sonradan gittim ama şunu gördüm, e, lojistiğin ne kadar önemli olduğunu, o gelen tırların, o gelen malların yollarda öyle atılmasının, bir organizasyonsuzluğun nasıl bir maddi ve manevi zararı olduğunu çok net yaşadık. Buradan insanlar son derece iyi niyetleriyle yolladıkları ürünlerin orada gerçek yerine ihtiyacı olana lojistikten dolayı ulaşamamasının ve bunlardan dolayı insanların bazılarının vefat etmesi, bazılarının çok sıkıntı çekmesini birebir yaşadım. Malatya Elazığ depreminde gitmemdeki, oradaki içine girmemdeki, olayı görmemdeki en büyük tecrübe Hatay depreminde büyüklüğünden dolayı bizi çok daha büyük bir organizasyonsuzlukla karşı karşıya bıraktı. Ve bunu birebir yaşama durumumuz oldu. Bundan dolayı da birçok insanımız maalesef vefat etti. Buradaki bu organizasyonsuzluğun e, bir an önce çözülmesi lazım. Yani bizler artık afet planı yapmamız lazım. Deprem olmadan önce ne yapılması gerektiğini çok iyi bilmemiz lazım. Bunun için öncelikle eğitim tarafından başlayarak, çünkü insanlar bilinçli olduğu sürece kendi hayatlarında bir dokunuş yapıyorlar. Bilinçli olmadığı sürece kendi hayatlarına dokunuş yapmıyorlar. Anlatıldığı sürece, gösterildiği sürece bu sefer anlıyorlar, ona göre kendini bilinçlendiriyorlar. Bunu çok net anladık. O yüzden bir deprem olmadan önce bazı önlemleri almak lazım. Maalesef biz ne zaman yumurta kapıya geliyor ondan sonra bu önlemleri almak için uğraşıyoruz ve diyoruz nasıl fikirler üretiriz. Ama deprem felaketini birebir içine girip yaşadım. Yani orada yaşadığım iki tane olay beni
duygusal olarak çok üzmüştü. Özellikle bir kız çocuğunun annesi babası ölmüş, e, dağın başında, e, ve dağın kenarında yıkılma durumunda, yarısı gitmiş. Fakat e, üç tane kardeşine çadırın içinde, o zor şartlarda, karda kışta, çamurda baktığı o durumu, o görüntüyü böyle hiç aklımdan silinmiyor. Ve ben oradan ilk defa dedim ki önce buna verin, bu çocuğa vermemiz lazım. Bana çocuğun söylediği bir söz vardı, çok beni yaralamıştı. Dedi ki, amca dedi, bu konteyneri sen mi veriyorsun? Sana vereceğim dedim. Bir an önce kardeşlerini topla dedi. Bir şey sordu bana. Dedi ki bu konteynerde boru, delik var mı dedi. Niye delik istedin dedim. Benim dedi acil olarak hemen dedi sobayı koymam lazım. Kardeşlerim çok üşüdü dedi. Yani bizim o ürünü üretirken hiç aklımıza gelmeyen, oraya da bu ihtiyaç olabilecek noktasının gelmeyen noktanın orada nasıl bir ihtiyaç olduğunu, bir deliğin nasıl bir ihtiyaç olduğunu, onun açmanın da orada ne kadar zor olduğunu bildiğimizden dolayı e, bu konular beni çok gerçekten de üzmüştü. Buna benzer çok şey yaşadım. Biz orada çözüm bulduk bir şekilde onlara. Ama e, deprem dediğimiz noktada insanlar normal hayatında en küçük bir konuyu bile ne kadar önemli bir şekilde önüne geldiğini görüyor. Isınma, yiyecek, ihtiyaç, su, bütün bunların tecrübesini kazandıktan sonra ben kendi içimde burada bir belediye ile bir konteyner yaptırdık. Bu konteyneri de afet konteyneri dedik. Bir tane 40 akip konteynerden bu konteynerin içine deprem anında kullanılacak ihtiyaç olan e, malzemeler, inşaat malzemelerinden tutun da acil olarak yiyebilecek malzemelerin içine koyumuna kadar bir program yaptık. Ve bunu da uyguladık. Şu anda mesela bulunduğum yerde birçok bölgede 40'lık konteynerden üzerinde kırmızı afet konteyneri yazan ilçenin belirli bölgelerinde konteynerler var. Bunlar e, çok çok önemli oluyor. Neden önemli oluyor? Biz afete gidiyoruz ama biz afetzede olduğumuzda ne olacak? Biz bu sefer aynı Evet. konuya geldiğimizde bugün Hatay'da, bugün Malatya'da, Elazığ'da biz oraya yardım için buradan gidebiliyoruz. Gidelim, elimizden geleni yapalım diyoruz. Ama burada olduğu zaman ne yapacağız? Burada olduğu zaman nasıl müdahale edecek? Kim bize müdahale edecek? Bunun ben önlemini baştan almazsam ne olur benim durumum? İşte bunun için biz burada kendi çapımızda da bir çalışma başlattık. Konteynerları ilçenin belli yerlerine koyduk. Ve ondan sonra bunlarla beraber de biraz teknoloji de kullanmak lazım. Şunu gördüm, Malatya Elazığ depreminde teknolojinin, sosyal medyanın gerçekten de doğru amaçlı kullanıldığı zaman nasıl hızlı şekilde çalıştığını, insanlara nasıl yardım ettiğini çok net gördüm. Yani ben mesela Malatya Elazığ depreminde giderken düşüncem şuydu. Oraya gittiğimiz zaman bir yardım yapıyorsak insanlara, hani bizim de bir söz vardır. Söz söylerler. Bir elin yaptığı iyiliği diğer el görmesin. Biz kimseye söylemedik, etmedik. Bu düşünceyle gittik. Fakat sosyal medyada bir arkadaşımızın bizim oraya gittiğimizi paylaşması sonucunda baktık ki oraya ulaşmak isteyen, oraya bir an önce bir şeyler yollamak isteyen ama bunu nasıl yapacağını lojistik olarak hiç bilmeyen birçok iş adamı arkadaşımın, mal göndermek isteyen arkadaşımın beni arayarak ya sen nasıl gittin, nasıl yaptın deyip onların maddiyetiyle beraber biz 2 veya 3 kişiye konteyner verecekken bir anda 50 kişiye, 100 kişiye konteyner verdik. Burada da sosyal medyanın doğru kullanıldığı zaman gerçekten de bu konularda nasıl yararlı olduğunu çok net gördük. O yüzden iletişim kanallarında sosyal medya olmak dahil olmak üzere teknolojiyi kullanmak çok önemli. Bizim burada da yaptığımız çalışmada da e, dronlarla bir ilçenin belirli bölgelerinin krokileri alınıyor. Bunlar sabit yerler. Nelerdir bunlar? Köprüler, ana yollar. Buraların e, deprem olmadan önce bir haritası çıkartılıyor. Deprem anında
Bu drone'u kaldırdığınızda hangi yolların kapalı, hangi yolların açık, hangi yolların kullanılabilir olup olmadığını görüyorsunuz. Bu size bir ön fizibilite sağlıyor bu şekilde. Çünkü Evet. ne kadar çabuk ulaşırsan o kadar çok insanı kurtarıyorsun. Ee, Bu konu üzerine biz çalışmamızı yaptıktan sonra gerçekten de bunu pratikte de koyduğumuzda teknolojiyi bu alanda kullanırsak böyle afet durumlarında bizi çok farklı yere doğru çıkaracağını gördük. Hı hı. Ee, Çok bir dinliyorum, evet. Çok değerli paylaşımlarınız, tecrübeleriniz. Ayrıca buradan hareketle şu anki mevcut durumda da aldığınız tedbirler de yine örnek olması bakımından kıymetli. Tabii ki lojistiğin teknolojiden faydalanmak, sosyal medyadan faydalanaraktan lojistiği de iyi yönetildiğinde belki bundan sonra yaşanması muhtemel sorunların daha kolay çözülmesi, ihtiyaçların daha kolay giderilmesi adına iyi bir planlamayla yürütülmesi, yönetilmesi çok çok kıymetli. Ben Tabii. biraz böyle vaktimiz de sarktığı için müsaadenizle farklı bir konuya geçip sizlerden böyle kısa özet alarak bu konuda da tecrübelerinizden istifade etmek istiyorum müsaade Tabii, buyurun. ederseniz. Tabii malum özellikle bizim sektörümüzün çok daha fazla gündemindeydi ama işin ekonomisi tarafından da yine hem ülke hem dünya gündemini de etkiledi. Herkesin haberdar olduğu bu süreçte. Şöyle bir şey sormak istiyorum. Süveyş kanalı, buradaki kriz, Süveyş kanalındaki güvenlik krizi, deniz yolu ve özellikle konteyner taşımacılığını nasıl etkiledi? Sizin hani sektör tecrübenizde de bakış açınızla çok kısa bu değerlendirmenizi almak isterim. Ülkemizdeki konteyner taşımacılığında gördüğünüz darboğazlar neler? Bununla ilgili çözüm önerileriniz yine bir sektör temsilcisi ve duayeni olaraktan sizlerden kısaca dinlemek isteriz Şenol Bey. Buyurun. Tabii. Şimdi bu Süveyş kanalı konusu ilk çıktığı zaman e, bu konunun ben çabuk sonuçlanmayacağını düşünüyordum. Daha sonra birkaç abilerimizle konuştuğumuzda şöyle bir çözüm söylemişlerdi kendilerine göre. Bu işi çok uzun sürdüremezler. O yüzden Amerika oraya bir quick action yollar ve bu sorunu halleder demişti. Ben bu sorunun böyle olmayacağını, çabuk olmayacağını söyledim onlara. Çünkü ticaret dediğimiz e, devinim her dakika her saniye oluyor. Devamlı akıyor. Ve şu anda orada olacak en küçük bir sıkıntı dünya ticaretini çok farklı yere de doğru götürmeye başlar. Ve bunda yaşama durumundayız. Covid gibi. Evet, Covid gibi bir şey oluyor. Covid gibi derin değil ama ona benzer bir sıkıntı doğuruyor. Covid'deki konu çok derin zaten. Onu ayrı bir yerde anlatırım. Ama Covid'in sonucunda çok dikkat ederseniz Süveyş'te bir geminin dönüp de kanalı kapatması sonucu bile nasıl bir sıkıntı doğdu. Buna benzer bir konu. Aynı şekilde eğer ki bugün bu büyük hatlar, ticari gemiler burada güvenli kendilerini hissetmiyorlarsa 20-25 gün transit time sürelerini ümit burnunu dolaşıp gitmeyi düşünüyorlarsa bu öncelikle ve öncelikle armatör dediğimiz kişinin running cost dediğimiz günlük maliyetlerine yansıyacaktır. Running cost'a yansıyan maliyetleri ister istemez armatör de taşıdığı yüke yansıtacaktır. Bu bir taraftan maliyet yönünden artma durumunda, zaman yönünden de artma durumunda oluyor ister istemez. Ama bu olay bir anda çıktı. E, Bir anda buraya diğer hatların, büyük hatların servis yapacak gemi koymaları lazım. Neden? Bütün sistem Süveyş'i geçtikten sonraki transit time'a göre tahliye limanında ve bir boşaltma limanında bekleyen yüke göre pozisyonlu hareket ediliyor. Yani şu, tahliye limanında tahliye edeceği yük, yükleme limanında alacağı yük. Zamanında eğer ki gemi gitmezse, alamazsa bu iki limanlarda da karşı taraflı büyük bir yük birikmesine sebep olmaya başladı. Bu da e, lojistiğin farklı bir sıkıntısı olarak karşımıza çıktı. Şimdi limanlarda olmaya başladı, gemi seferleri uzamaya başladı, running costlar artmaya başladı. Bütün bunlar maalesef direkt olarak navlun fiyatlarına yansıdı. Navlunlar Covid zamanı 18-19 bin dolara Çin navlunu çıkmışken bir anda
1500-2000 dolara indi ama şimdi tekrardan 5-6 bin dolara doğru çıktı. Bunun ne yukarısı ne çok aşağısı da esasen sağlıklı değil. Bunun ortalama olarak gelmesi gereken fiyat baremi bu. Ama bunun da altına da geldiği zaman bu sefer dünya ticareti farklı bir yöne gidiyor. E, Bir diğer taraftan global ticarete baktığımız zaman dünya ticaretinde yaklaşık %32 civarı bir düşüş var. Bu düşüşün yanında bizim lokal olarak kendi içimizdeki sorunlardan dolayı bizdeki bu düşüşler %37'ye 40'a kadar gitti. İhracat tarafındaki bunlar. İhracat ithalat dengesi böyle bozulmaya başlayınca da ister istemez bu da bizim lokal olarak kendi içimizde olan sorunlardan dolayı gene navlun fiyatlarını çok ters etkilemeye başladı. Ayrıca en büyük nokta ben konteyner işle uğraştığım için ekipman pozisyonlarının yerlerini değiştirdi. Çin Covid zamanı çok agresif bir şekilde kendi ekonomisini ayakta tutmak için dünyadaki boş ekipmanların hepsini kendine çekmeye çalıştı. Dead freight dediğimiz ölü navlunlar verdi. Yeter ki bütün boş konteynerler onların limanlarına gelsin diye. Onun küçük benzerini şimdi tekrardan yapmaya çalışıyor Çin. Çünkü transitemler uzadığı için karşı tarafta konteyner sıkıntısı doğdu. Çin ihracat malı için ekipman bulamıyor. Bu sefer etraftaki konteyneri toplamaya başladı. Bu da bir ekipman sıkıntısıdır. Zaten esasen olayın biraz büyüğüne baktığımız zaman dünyada dediğimiz bu kutu dediğimiz dünya ticaretini yönlendiren konteynerların doğru şekilde yöneten ülkeler, firmalar kendi ticaretlerini de çok iyi ayarlayabiliyorlar. Biz Covid'de çektiğimiz sıkıntı bu tehlikenin, ekipman sıkıntısı tehlikesinin geldiğini görmedik. Önemini bilmedik. Ondan sonra yumurta kapıya geldikten sonra devlet olarak da biz de olarak biz nereden konteyner buluruz dedik. Nereden ekipman buluruz dedik. Bunun için beni gerçekten de o zaman çok telefonla aradılar. Ben de yurt dışındaydım. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Geç kalmıştık ama bir şekilde çözme durumumuz oldu. Çünkü biz hep şunu düşünüyoruz. Gemi fazla olursa gemiyle ticaretimiz yaparız diyoruz. Mal fazla olursa malda ama onu taşıyacak o ekipmanı doğru pozisyonlamazsak, doğru miktarda yerinde bulundurmazsak o bizim ticaretimiz olmuyor bir noktadan itibaren. Şenol Bey, bu paylaştıklarınız da çok kıymetliydi. Tabii hem sizler için hem de sektördeki diğer paydaşlar için önemli bir tecrübe kazanımı oldu. Yaşanan olumsuzluklardan çıkarılan dersler oldu diyeyim. Benzer durumlarla karşılaşıldığında konunun belki daha kolay çözümü için özellikle işte dünya ticaretinin aksamaması. Çünkü bir aksaklık olduğunda işte siz bahsettiniz armatörden diğer liman işletmesine ama nihayetinde son tüketici olaraktan hepimize yansıyan etkileri de var bu durumun. İnşallah bu tecrübelerle benzer durumlarla karşılaşıldığında çok daha kolay, hızlı çözümlerle sorun atlatılmış olur. Ben önce teknik aksaklık için kusura bakmayın. Sizden ve bizden kaynaklanan aksaklıklardan dolayı biraz sarkma oldu. Ben teşekkür ediyorum sizlere Şenol Bey. Bugün katılacağınız yurt dışındaki etkinlikte de başarı ve kolaylıklar diyorum. Dünya da tabii bu konuyu önemsiyor ve sizin tecrübelerinizden istifade etmek istiyorlar. Ben kıymetli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. İşlerinizde kolaylıklar dilerim. İlerleyen süreçlerde tekrar görüşmek dileğiyle sizleri uğurluyorum. Hayırlı işler, iyi günler. Ben de çok teşekkür ediyorum İlyas kardeşim. Özellikle başta söyledim. Bu tür organizasyonları emekle yapılan konular bunları çok iyi organize edip de bizleri böyle bir noktaya getirmeye çalışan bu sorunları dile getiren sizin gibi emekçi kardeşlerimizin emekleri için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler. İyi günler.